atia nigo kurigirirwa n'ibigori byonsi mwana wembe bakaboli omwana wenguko ngaye yo menye ngalero kuna bale mangaye mwana wenguko katebi omwana wembe bangaye no menye ngabaye baba ngaye ngakiri toke moiwe Murigiriya on Ndizi TV lerega ni gone mukire sabari yananda sentundende asomoroboriyo w'Ching'Igekero cyo Gusii kurigire mayano mwancho bona borote na chinsemo una kirebuya igonde gituma kamegero kya Gusii aiga ni gona nsemo ya manga tobere tukigwa igoro ya manga aiga no Gusii arego cyo gosasimera aba Gusii garikende kyabere amasaba bene igaro gokorera chinsemo cyo kya manga lerega ni gona tarre na bagaka abaguchutumanya mange igoro ye manga tobere tukigwa na kora kibicha sange ko ndramanya inyuma ya asemange inkikero nabombe utore na ntubwata na ngurumwaga kento kieke asiri tukoro mwanchu wasomuruburi w'Ching'Igekero cyo Gusii yankora sanga mara tukwana mange ekana batoro kasemanga eri mutaro wasemya mange yanda kutubwata wote na semeli mtandansa ya Facebook Ndizi TV News the digital ngo to live na semeli ya YouTube mwanchu muriria abakotarabuna Ndizi TV News eri sanga naye asiri tukirigari yaro ninje kaneti komanya mange igoro ye manga lero ningo seria so ninko manyina ki emangeye Ng'Igekero toko na kiyanyari kante na saya tuli na kyakuru ko ibona mbwate tusanga mange tukwana manga sumuruburiyo w'Ching'Igekero cyo Gusii. Right, sante sana. Mwanchu murigire bono bona chakote byo igachinse mechitore na semanga kuri bona bagake bagonte bune karo wachira saya hoikosi bo bonyansi bora saya eri bono mako andra na kende Jones kireta kire gokora timate na omugaka kwangera machiko geta bote na bonte ri bunandiga kwangera machiko geta neka umuntu ikira wikansi bo ibabone stwacha ningora mwaga iyo tunwe kamo kyaba Gusii ko rukumanga mange tenege tunwe kabaso baburuke shrine asiye sasimero kyo Gusii ncobona burango bakwanira iwa kwetera ase TV ito ya Ndizi gaje bose bana ndibona ko nabo Twana ndamanga nawo TV ya Ndizi no tora uno cyo ikaba tinyambasora ubaretire rasomurubiri bwe television yetu ya Chirenkuma ya Ndizi omurubiri rero no Ogokanata ebona andake wante bina ko ikansi bega okuna ko Ogokanata ko ama Ogokanata namasabo ukware go cyayangora mwabi karu Gusii anyo robokongu yibaga kirase gitumiro enga kibuno yetore wone enga kiye kurwe utinyo kabere ebona egetamu umutinyo bono na urumutinyo kuru bakubwakire bagakire bakora amasabo yero mambiri tubwango bagakire samasabo yoja gukorera na bintu giti gyakire kibigwa kana n'inteke inteke bano ko Gusii twakane bacha kusaba weterase kisokuri kidwasaba engoro wetera isokuri una sakawa miti morangiti sakawe morangiti kwana nengoro igatoro sento konye kuruso ko mutu anyorire bwikurure bagote sakawa kwana nengoro ebisokuri kibejire tubwata ni nengoro enya sawa tubwata Gusii nengoro basi rende bone gitunu eke kimanga ikena kiye tunwa kyo morembe rubwanchani emanga kine mbengane manga tuita ngirende emanga nesameta igonto bwate kende ko kusameta into bwate ne tunu gito kende kiyana ne ko kukera ali saria Erigereria nsari mara nsari mboncha rigereria nsari atari nsari ne gitunu yetu kyaboncha kyo Gusii no Gusii aterere litanga erigereria nsari mara erigereria ayaita beri erigereria
erigereria nsari morore erigereria nsari morore ebune koyaba erigereria nsari morore netukie menyega n'ekitengo igekerenze Yaya, usakira ari moto toma tisari ari oma tabona ntu abange to kokete naki narigere linsa ya tari insari insari burando sipakoro gitu gyansari tukiemerera n'ekitengo nakire ndaba gusima bachakire to bwe kobera bonchari na mu gusi achakire to bwe rero kabisa bonchari elinero bono kabisa kabi muri mu gusi ntangana iwe bonchari bona story mangi tukiomo yega etunwa kya obwanchani n'omurembe otumukyo obwanchani n'omurembe n'amasabo n'okorera ubaye kandi cyose kabya korekana sara kurobusi bari gocha igamanga ntubwate yetuntu byeto kiri bencho muino tune tuje kisegi ukaraba tunyabire ko rumwe nabana na bakoro kwa bakoroti igwa bakoroti mu gweta bakoroti ko batunyabire no bari ko ino bituntu kisegi nkerekeka bibencho bibencho basi azo no bakorenda kabisa biroda ngamura esama kwanu bowe omureta bwa atomura baito bamanya ko bakuru muri bibencho ryo kabisa to kagambande abumba itobe garo yokene garo irero ko bibencho rya mukumba to kagambande abumba ito yokene garo ire irwana ko bibencho ryangu rya mukumba tuje turugiye gisegi kabisa tunarecha ndobwate yetunwa turukianya libari ndobwate Serena iberi. Iberi ya chencha besere, na besere ya chencha iberi. Ikeneye tunwa kyabali abalikero kendo bali batakabayibwana yako na chencha. Abantu bako no gusiriyana no kona ku bataliko ibwana ishikwana. Inde Serena iberi kirera ya etagati babakani haya. Mangana muvwate talimaya. Zaira na manga baje okoro gusaba. Ase tu cyumwanchani? Neke. Ainda no imange nakanya ko bikonde manga imeresaka. Kurusa ari na tuaja kurumate. Ari tu ari kurukuru muto mumwamu oye bari gocha bari batanye chinko. Bari gine chinko nankuna. Bari tagocha rende baje gocha gusaba. Yagora na gaibule naki ne karubwa chiraria ukurute chingibire. Chinko chirima ari baka torutu ari ntoraswa. Chinko ya mwabire ndo makondo. Baka torutu chinko. Ebire jambe kubware bale batera kuruse naki bote mumwamu nona ate nyeretenko bote mumwamu nona ate nyeretenko mote aye baba eniya gutancha no busangora nkoriya kuna chinko chire chinkuna chinko maji no busangora mbwaka sana bote mumwamu nona ate nyeretenko bote mumwamu nona ate nyeretenko aye baba eniya gutancha mumwamu ayewocha manga ona yari guchi chinko ngayari nona ate nyeretenko mote mumwamu tenyere chinkari achireta guchi ale terai galinde yusukuru elinde bire jambi mubwata muto maine bire chambira mbiro ke mwanere ke mwere wese nabo togenda bono rubuno guchio tigagote aye bukoronto biche to moyenga oengo kimura moyengo tuna bwata wo ile moyengo yayi bukoronto biche nyasaye to moyenga kumwenga no kwamira bukoronto biche to kala to moyenga amiriria bukoronto biche to moyengo engoke buna bwata wo ile moyengo yayi ayabona cyubona kwamiriria gento ne maka tindamiriria nindagere kumanya maine biriye chambiro ayabona ko moyengole ko ingole mukoronto to ko igwa okoigwa ne biriye chambiro bibona ko ndo to cyoro bona n'acara abona amasaba twacha ne yakuru kana tano usaba ko mubusi abona ukana toko uyo kuruga nere abukunde kane bona bunandika ayabona ayino muswe biraya njero musha ayino musha okay ayino muswe biraya jona bero musha ayino muswe biraya bona kuna kutoda manaye iga toko bena jona tubwenerete ono muswe namba biraya bona ayino uritayo to dagati tumeko yenda ngorego bakangura ayino muswe biraya na njero mukunde kandi kana yiriyo gusaba abe muswe biraya ayino muswe biraya yakigoro muswe biraya ndo muswe chinterenere na rorori muswe chintere ngaya ngo zinori ori to ya bona bas tumeko
gocha bono Ogokanata basime kuona mangana ali abona tuchi sokoro chitu natoka ndari ali bone sibarororo ali atanga chisokoro tunojira murangiti no ali hakawamiti umwana ise nangina sakawamiti murangiti nobara moto uchigochi basime ko gusaba kunda bunuku kubwate kaine ne yakibire nabate ne kurura kubwate kaine mangana nda uzura marwera achandira abantu beta kubwate kaine mangana nda abama babantu bakona bakora imichi bagiko kanu na etiro korete wakora waji wakane etiro korete wakora kwamereri na abana barero akuna kwamereri yoka iye Wira na matongo makoro ke goja tente teroma na tache irana makna wate irana wira na matongo makoro ke goja ona gukani gwe into ke to ya ndo bajira bakorero gosa bakorero bono basoso na mangana akoreke abebu na nda masaba ya tuaja gukora ayo na ndi kwira na nkaria abura na wake uri ite ke batusira abantu bara baiga ebibenen ekabenen na wale biniki ekabenen na mura abangire ko nyoma ababake uisana iroko nyoma taranyoma amagana na magongo abaisa inoko nyoma taranyoma asa wetani yake gobona yabona omogesi chiachire baba chiachire chombe chomogesi chiachire chomogesi na igura mpeni magoroba chombe cheibe tulendi chiarendete chombe chetu chiachete chombe chomogesi wana ruta konyoma omogesi wetani konyoma genda ali amazawona ro munyamwaka Chiachire baba chiachire chombe chomogesi chiachire chombe chomogesi ompeni na iguro ompeni na goroba cheyane ani cheyane uzikwena wano chombe gocha wano uchikwena na gocha arito watana ki aye tomorrow chigote mumoseke mbamure cheita mikungu ko insurance moro chigote mumoseke mbamure cheita mikungu insurance wano moro chombe chigote mukuru bubisi ali no maso echi chaitire bamura moro chigote mumokoreke moseke mbamure cheita mikungu yakoreke mumu insurance ndi bono babatera bamura bono babi kabisa babo kazi bamura lete bari ni chinda turi abachoranya abagati urireira abachora abachoranya nkomuni urireira abachora abachoranya bisembe urireira abachora uchiachite digari chiachire ono yuchire tebali abarominta abarominta abanda abaitiaba abarominta n'abantu tumuntu n'ababanda abayana kutegura abakoroti n'abandi batetane batari baitu mukabambande abatari baitu bona bari bona babera basiambare badusinyira babere ndare bari bayisiko bari batetane bari baitu ndatoba kumugako umuntu muri Ndizi TV kana tosanga mona tira ukona mona inchonya nego tengere tumuru mekaduna Ching'Igekero Gusii akamcheze mechiga chiamanga asike tune utawere tokoigwa mange tonto wesa myanda kama kubwate ngona kuburi konde wensi yanda ko tumuru jumbe yabo tira sim number ire screen ya onya rusanga mona tira kutuboria anegoro yemange nke kutatukomanya igoro yemango mugako cha mona mugako ndo to chikomareta sentunde kubwatia na tumanya sana kyako kuna asik naenda sale kurukuwa oto nyambasora ono mbisi batorega ngantos etwasi etwe na tutasi wese igabos ngabona na ukona po Ogokanata tukatorasa bakora Ogokanata gombe tinzwabire yego torasaba uke okora utakanate nabondo cyanto no kanisa yito katolika woso ayime kai kokoreria tata kesebe asibira igabona babusini turabere igabona bagutokole ebire jamumbo ate basibira ono toto disibana na mocho nili mocho linene kobere ine tanguche ora okore mabegeta taweneti kam omobegeta okore buri tata okore ndi taweneti ayono okora engono wakorera ngoso utakore tibuna babusira atebete ile chike nabo ngota nkwari buri busibiri riene gikerikere iga busere ndabo ni motasi utakore tibo igabona kuwaita ni gichyo mu Gusii ababarenga akurukare bari barenga abakoro mabate oto no tokoleiga
Gusii to kiri kwa mira na mangane kitini cha chirero ke wane ne tini bino no saba ego saba ama saba to kora na ro to guru kanata tigono ndeto mugako yomo ndeta skutuko chaga iga bakuria chagocha mwana gocha atutebya sana kya kurukwa ende maite manga tore lakini kolende na gaibiri tandra saya bwana te kurukwa hata sana kya kurukwa mwa karibu sana alima atira umenye bwa semeyo mbiyare oyombyare na kyo kurukwa se faida yomo Ndizi TV amanga to sanganera njogemo yari yangeso yamo William Oyori Nyangweso umwiboro Matoro village Kiangozo Nyamira County na otore gamanga nego kasama Matoro na sikia sakuru ku Matoro Matoro amarisi garenga kare kuri muino ya sagini irana marisi arengoro amarisi okolisi woka yento ngiarenga kebe ngiarenga chombe cyare ko rutwa akeza kakyango sazi na bategiye mu markurwa ono ga chingoro cyarenge kumwibere cyarenge banga wasiteni chingoro ni ko kungurama chombe cyare ko gumaiga twatisha chingoro gichinde tukatika chingoro nye cyane chingoro 18 yani 12 mugaticha 8 chikatika inye register kwanda kucha ukichire ese history turachirende Nakia jiko rukuna Matororo sinja Matororo chichuma richare ko tingaga Matororo village yangoso kezini ekenyorobo mubea ndo mangana na kibono yokumete chiombe sawa kirara muoga akuansa ne mune yukore kirara muoga kirara muino demanga yango so manga ya kirera so kirera Roje za marani mwari cyana no ba rutagataga agachokolyo burimo kirera bwa inde yari to burimo ga burimo no za uri mwari cyana ore mari te sengima ramenye kinore kigima ndege omonto ya omo eso no mugabire kirera bwa ndo mabne okumete ishombe sana na mune rige gesicho murako raki nyoma na are kubeka sare kubeko rebo no timbere mti ao ando atenya ngo kumbutuna okasi lakini kigusike kumbuzinja kusira ahoko na kunyuruka karyuka Wapige muzikira asire iyo mange yegwe ndotewe tika okay bado turonsanga mange tukwana mange egera tokwenda ingike hete mugaticha chingore chisana chingore iki omwati cyane wasema ikumebe tukaticha chinde asikima gusema nje chombe cyare ko umi eni yoito ega yari gusirero ochiari bone sto ya cyare gucho mugatike chinye omuje buchingore kimechi chia tokichira chikunyiro zenaki ujuma mbere ya Nyasaye chingore chibono batoje kerero rero mukiya storyga barindo bayigurira gitabu asongo mbaru mu batoto tobya mangana ari zitu ngabande manero ro chimaunt ndoni yondo nero chimanga haya mbado tobyo ntulero tutayito tumanya mangana tubunali chingore chiyatisare extinct volcanoes chigabona bachingore chikuri sekuri kumanga cyamikina chivent vents na dizo volcano emanga volcano yabitikale ukapora bona ndi extinct chingore chokurto ndingaji tokai kagare igende ko jore kingejo igimba kabagara mareba kaigego ita engole ndende tojine volcano lene basi jikare wakaiga lakini atogoeta ese match volcano mate ko bayi ogiwe chime utiran ko yakora bone iri iyo ndiko jimo giachire pi to ngora mwa bone giachire no mwa tokero kende kenda ko bara to kabagara mate hakara mate amagara ke toka ngakiyo lakini jongo kwa nabaniga tingwanja rokyo kali ere mara to wanja na kire kiriye nderari yabagara ndimbo yire ndasoga taga torera mara njugwe kwa nirega na kagota bana abo ko rengeri ngakina hao kama sera ru ete magare basinjire bakazi toka na mara lakini bana ne ndakiyo Nagira kimbulira aria amacha wene bakabogere chinginji wene kuchigari isitose nyaringe boigo ero zingikirega ya bantu
Mikenera biyo tindi no ri mengero cyari abana none kirundo cyo kitare guhita arikunya kandi kibagere akiya asenje climate change ikindi giyo kapya giyo bikirabi climate change sasa hadiro zero sasa ya chimo jiro sasa rojo ro ma ba ngiyo kiyo ko jokali rojo ro kapya riva rojo ro ari chiko ndari sasa kupiga misali naruru sasa ndio ati Poncho muri rero bono ndiziko manya mange igoroje mange watu amanyire igo omugaka tumuadero gatosige twasibire igo bono asebire moncho muri rya ndatabona tubati amaseyemo tanda guchimo ineye toro chingure kibagukwanira ngoro kieki ego tokore gori Ogokanata amasabo y'umu Gusii tukase ngoro mwaga ahubwo igo tukwana mange igoro y'amasabo ari okono mu Gusii nimore ko nyakora na kiare gokorwa nande mbari banjire gwikirana asense meyega omugako cyo nyambasara abantu ibuna aiga no saka wale nango ayibana musaka ya miti na murangiti tabino byo muina omugaka isanango isanangina kotono tubarutere chingo tatanye chingo tubayebana tatanye wano chingo tarari wa mutakafachi ajenza stizeni ngano tereke murakera abana nabo batengere libina libina mutina yego so mwesote yego nabana nabo bare gotenda akore nyangire Gusii barete bitinge ora bare ko bagaiga ya bagiro gite sako iga abana nabo bachori nabo gotenda gaiga boka babite bitinge bakore nyangire bitinge nyangire bitinge mate Ilanya Gusira. Sasa watenga abakibara bari mwese tuma mawo kore mbale na bisokoro bare korwa akembere yature samako genda bamanyeta abande na bari wete eto bare ko charra bari wete are sasa umirana watenga engoro ngoro toembura mbari korwa akembere na rite okora mutukane nina mutukane tugo cha korera cha kirugutu ni watuga andaje bakarwa batenga agenda ngobone kuzinge besira mama tere yiri binaro nanga komo engo konkore mwambire amayenane yeje mobo abayimo kuba bokumbulidiwe yede Puje. Engo konkore mwambire amayenane Moye mobore niche nyarite Jabaratia bare chinde kwana naye bwane Kaiwango karaliere Bunango beboiye Yogirango amabera boge tutu wamukungu nyaribari nyangore nabo basi menchabe ngwana ine wate kugulibina namanga yiribina asante sana wana turi kichinge cyo mwana turi kichinge tariwo wana turi kichinge chiga tatanya chingechi Ego tatanya chingo toma no ukabele chingo sa kila wana wada chia na ngura mwala towoche Wanchu muri bona wikota chingo churto zambi kubwatia no awale bakora kuri bakoro icyabere wasine iki kibate iki cyiseme cyiseme tubwate mu wanchu muri bona to kumanyamange hana watakwanda mu kuchakere yabane tewara butrabona omwana bwembe bagatebi omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menya tengalero kuna bale mangaye omwana
Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakiranikiru ndekerene negokurengera chibiche chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo gotonyora asorogonko bwogusi niji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo gotonyora aside kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onture ilio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ikigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomogusi. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Enyagitari ya Worldfit Health Center iyo gutoka imijumbu chukisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisi nyagitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boigo mbugwato bokorera bunde buna general consultation okorengwa ase laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonge. So na kitoko kero montachi obisi to make sure nga twamwa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga ko soko nyora morwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatokorwa na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndi twamonya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubuate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Omwana bwembe bakatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menya tengalero kuna bale mangaye umurigereria Ndizi TV lero iga ni gone mukire sabari ya nanda sentundende asomurubulyo w'Ching'Igekero cy'omugusi
Kurigere magayano mwanchu buna boroche na chinsemo una chirebuya igonde getuno ekemo igoro kya Gusii aiga nigona nsemo ya manga tobere tokoigwa igoro ya manga aiga no Mugusii are gocha gosasimera aba Gusii garkende kyabere amasaba bene igare gokorera chinsemo chiga kya manga rero ga nigona atarire nabagaka abaguchutumanya mange igoro ye manga tobere tokoigwa na koro chibicha sange kore ntoramanya inyuma ga asemange inkikero nabo ngo gutore na ntubwate na ngoro mwaga kento kieke asiri tukoro mwanchu mwana somo rubiri obwe Ching'Igekero cyo Mugusii yankora gutsanga mana itokwana mange ekero nago terwe kasemanga eri mutanda kwa semi ya mange ganda kutubwa tuwete na semi ya mtandao semi ya Facebook Ndizi TV News the digital nigo to live na ga semi ya YouTube mwanchu muriria abakotara buna Ndizi TV News itosanga naye asiri tukirigari yale ninje ninkaneti komanya mange igoro ye manga lero ningwasiria so imenkomanya ki emangeye ningikero ingikego toko na kiyanyare kante na saya tole na kyakuru kwa gono mbwati tosanga mange tukwana manga sumurubirio we Ching'Igekero cyo Mugusii. Umuchi murigirende bono asentunde ya kabere nkora bakamante nago ikataje ne chingo toja chingorechi nyina chingorechi yange ikomna ibere isana sto chigatichwa chigate chingoro inye gondo twachakira senkore ntangani abwase batana gwikagaiga no togocha totinye chingo turuto ase omuga na kingi kiagra tugachaga nani kya twachakira nseme yoko tachingoro chingocho ga yingore ngora maga nande historical inara umuro manene antorese ngina no mugaka ne sokoro akara babwata mangana bagocha bagorio umuro manene bagambe bino bagene sokoro chikwa mwekine kyo ebine bire sebiko ganda igo yakara bone ngore ta chali gambe ne migiro yeke Gusii ine migiro oro umuro manene ne umuro manene ne tokutura chingo tari ngorto onsi igo kilo monto mwe oyo twamwaire chiaye wa moja mongoria no oyo no mugiro singa bono kyaruro bokon omugiro na constitution chikuri Mugusii koruga ngoro muromone twamwire chingo koruga engoro nero tensa kawata nyiri toko genda kawata nyeria ande kawata na main iyo ngoro nero tensa weta mwari gukana mondo weta sisi Mikingo kwanira 1968 abatare baragazaga no motari ata kore gente ke practical kada da ese yane kanywe kaga era sokera mat ese ya okanywe kaga era sokera mat digo bueno ga esto goeta turite ese ga boniga ko pina kaga gugo eso ke garia nani mune ngore ye mwate passage na ga dinero Neya gatinero ni chiko sokera mati nini mini asengoro engore na meni ningo o sokorte yamate sokoro ero ngora mwa nale onere very interesting kwa gorro ndora lento gatanda bona o mwata to kubati ningo bona no mungina ono mungina to kuja Mugaka yebona gatokanya bona waje turigererie ngore oyo kai abono bono ondi tari ole go soama oje cheiga yebono nere nawe tengene event karaje kware gocho bwate ene ngorende senere ntanga enera bono mungina kobe ono mungina enero mungina oro cheke pasi na gote korwali pasi echi no eso keteka nyande nore nyandega oche seye pasi nyora ono muro manene ono mungina era to mwa chingo ngo mwadori umoraka auto ko mwa ori kamo ori to bebe kabera korwali iga abu mwa bana igo mwa chingo kinare komento mugaka kinare komento kubwata gishukuru chitu na korenga na buna bali baitu batutanganete bari goteba igoro yaiga
uri wona ari stwaru uri uri twareta nere tumasaba itugwithira sesa kagwa ngiti oyo morangiti oyo nere ngiti omanyene esokoro yabo neri mate igo tobaye chingo igo bana ojoi baye chingo bezami kubwata chingo na chibako egwa ko beka ali meto ndetera aya ke ko baye chingo chi ma chiga bono oyo iganero oyo bono ma igeke kebira gatomo euroko ko baba batatu kaje joire lakini into toko samba banyene muntu bata ko chasamba na cheje ngenjuga itaje tikujinze utege inzene platform oni tege chechega toko samba wacha kwari kwa kisanga ki kweli kendi kenenega ono ga stoko genda kuchengoli apasi jinga sokel testo kuchimate sokoro sobone sokoro oche ngurustini ro le ya soket kuchimate ne bade ga sokuchimata ne soket ya mutanga saki ore ndango masoro konyaga to kuchim ona nandega tando ke paundo rio Nyamira Counties tando wana iga atari abu ai bono gochangora ai nchungora ai bono gochangora ngora ngora achire ngora ndano ora ta abe ai gana abe koro tobiao kwega ibe bya ai to tera dia masoro konyaga otiri mboke kuchimate ile Kisii County itibo tobira wata aye ona paka tori gyo ko to ba kana nje bitani bibere bitatu aho to akaigure na goikote nona atenyere tenko goikote nye nona atenyere kinko atenyere tenko ona uji nkone chicho bona to gotenyere chicho to atenyere ma toro no robese intaburi chinko aya oro besa ata na oire sebira mbwati lesinga bono enda ngora sagi bona no bono ayene ro no ngora mwa ene ro bono amangana bikone ko babira bikone ona mwa babira gete kwanda no bakora bakwana gukubari bakora karatiga tenga ngora mongo na yale nza kiandaiga aliye gukwana njo mani ono montangani oche kono koruga ari mate bagara ajira kara tata ono montangane tu achire no koga ali bono ono rendo ko bako kuri rendo ko bako ole ndega endaga rongi yaro wanyo wabare iga bono abo iba aya ono ngora mwa orari na mombire ono liga ngono waga ono iga ono mangana no aro ma bono kuchinsa igo omoche ni otera ligo chira no chira aya oche bona no chinsa na tambo gol eye ne manga ese ne getunu kie manga ene rango nkine etabuya ene sokoro ngina kabisa chinge chengo be abantu banyama yiga nyoni nsana abeke na ni babega na bawo chabayi no mbio tole okay oje muri to jakira oje ka basi dikala guruza ali mali roje ne yaga oje ne litwa kodi oje kanyuka kali ai no kanyo bilongo menye no mbona kana bilongo no bire mali abone mbyazira bamuramba bitiri kwereni baga abone bikari mugondo kwereni biko nikibanda bano nta ujene bita kitaya aramata je birungo no muzali gwekero ngo no matene lyo njo gwana ora gari umuntu karanga kondo waza kwa beke go ziri ko watyo kere bongeranga ngani ono jiro ono naganya bazamya abantu tokonyora nana kamoga aba chobaira egera bamanye nelio igekero ngo keria kero muswate watu mujando boro bere ai muna gwa beka dika ke otya keria ro ngongera ugeni igo manyete gento tora igo moraria ibono breast cancer
abantu bana gucandika bana kogenda ngumbu niba bagucangura mwaka kwarore bone go ikinga njo gusaba masaba twaje gukora orobere itabinga kimokoro ko burwero buyese kesongorero breast cancer bona ntwike usiku bona bokiare ngi igobona ndari n'umutangazaji yato chiabu ya bona nabo igobona bona nketu bona libale go chalende bakanata kabisa gukwane nganeria unaona matene ngaki rero bone ngaki ekurure Naje na bona ngore ni tatwa ni tukoro cyane baka December tiroto bona bali go chabamanyanga tanza chintonyi chintonyi chama lakini mbere ne tukana bako ikam ingene libona ndivyo ntarazana na bali riga yanyo kale matenga chuma numuno chete yanyo kale ndina kamuri nyongeti ina otora no bona ai wansire kolengera ligo bona tuli kolengera ligo manyanga na masabo twacha ne ngorone ndi tabantu ba ngorone Nyasaye Nyasaye uri abantu bonse bagosaba abagere bakumuruka Nyasaye abagusitwa mu rukengoro abasongo bamuruka God uri ogosomwe se Biblia abagusiyo bakumurukana ki engoro abagikoyo bamurukana ki ngai koigura asa ngoboiri chimati sino imana ari no bwoba ingisi kaunti abona uje umboso na yema mo yuri bagote bari Nairobi nerega bona le teriga Mero jabana chati gakuri uje kandigererie ya aya bon tunta ke tiyo tenena korigire tukurwa Mondo watenga ngi ngatoka na menenge kigeta nakuru kwanya nini ndenge satellite nyere kamo abagitete uchona abantu baito bangire gocha kogitaga iga nto agitete iga andi ni fakite ndengere anda register umugaba no itobono tigacharengere libuya asaro suwe asaba tari bagocha gosobona nyanja bono ni numa itomokora tamamocho ni nubono baliya naye ngenda bobe buriya ngenda bobe mangana bona yuri umanyire ngana yire bosyo ahero suwa abantu bakurukurwaria ari ndubuya epasi ebe kwaiga gento geteiga getambukero kabisa uraro wiki no joboraro kurwari bakari go etaiga abantu bagutara igoro barigerero bata ali tari ababasi bari ngabagusero abana nabagusero babasi muinari igena imengere ngai igena imengere muini enjera nyabiebo sayo oboraro bobe kuguchiaro ebento kiriokora bagwekari na ibasha abantu baroringa kiriokora korande kwaro flyover akurunde kuchumuino bago tubekere flyover agali ndi gosenga kibono aye goro chabono ngakino mangana osa ko chomo Gusii amakong kobeke pe ostinga guchiare karanga banu ndiro akuno ekikana kitutoiranite nyuma ntoje tuchibosio Mujumurigire bono mbia mona bagaka so gusangamo na inteni maitenya uchoi nyambasoro tomanyiria manga mono mugaga tomerane kurwa sensemeye asorigire manga na gwesomia mange ingora mwagaga twabiri tukujigwa kolenda asiri tukulia ro mwancho murigeria rero na gotariri na korokiri chibicha nae bono amona inche twatarire twarigire na kingora mwagaga igase mange twari gukwanira twabiri tukuyiguna chingoro nchiro rongora mwaga inkikiroro toigure bunaga igekando kiari kuguga igase chingole chiga yokiari gotoka bogera Lake Victoria kubwatuka muna nige ngore yetetense egahetanse kanda gochimutwe kono mwancho murigeria kurigana ndo kwamanyire kwa rasa abuna arosiri kurigire maga yanega iga nengore ntambe boigere gochimaga iga aigo omuntu ise gotonya kende kanda gochiga igo mwancho murigeria na sara tambe kweli iga omuntu agwe na mangana bamanga kurenda sebono mbiye mona sochora gotengera Ndizi TV na kubwate nkwana kubori konde wensi na bogosanga amona ntugara ndenga kiendo mwancho murigeria tochigosanga amanga na gokwana mange ekere tukuria na kare tumurubire oguma kurwa sensemeyega yemanga Tena nchi nkuru kwa Vincent Onyancha.